Hey guys, ndabaramukije mwese abapampe. Abapampe mwese ndabaramukije aho muherereye hose. Nukuri vraiment Imana ibagirire neza. Nari kubana ninje muri ca kindi musanzwe mumenyeyemo ati bwanje bwino muri bwanje, ariko sinshobora kwinjira muri bijya kubera ko narabonye ko ntimushobora kunyumva neza. Bamwe baranyumva, abandi ntibanyumve. Gusa hari akantu gato ngomba nze dukore, hari akantu nshaka nkorane na wewe. Mbere na mbere yo kugakora, manza unkore subscribe, ugire s'abonner, wongere ukore share. Maze gukora ivyo bintu ndakubwiye ko ari bitatu, curondera Silver Boy, undondere inimero ya Lumicash wanje urayibonamo ngaho, cudumikako ngaho. Si menshi, si menshi, ni makeya, ni umutima wawe gusa uza kubikora kugira ngo turonke inguvu, ndonke inguvu zivuye iwanyu. Uti rero tugomba dukore iki? Urafise telefone ya WhatsApp, ni kuvuga iyo WhatsApp rero, ikintu kantu kubwiye ngo ndabereke muri WhatsApp, yaba WhatsApp GB cyangwa WhatsApp isanzwe, byose nico kimwe. Injira muri WhatsApp yawe. Ni kuvuga umaze kwinjira muri WhatsApp yawe, cuja muri paramètre ya WhatsApp, apana ijya paramètre GB, paramètre ya WhatsApp. Umaze kwinjira rero muri paramètre ya WhatsApp, raba ahantu handitse uko, ni kuvuga uriko urahabona, wahabonye neza. Ni kuvuga ari abantu handitse discussion, wahabonye. Ni kuvuga ahantu umaze kuhabona, cuhakora. Uhakoze, urabona ahantu handitse entrée pour envoyer. Wahabonye ahantu handitse ko cugira ako gacloche gahari, gatware neza, ugakoreko uku urabibona, ugakoreko bien. Ni wagakoze ko rero, wagakoze ko akantu k'ubwenge aho kari. Reka ndabereke bien, ndabereke neza. Ni kuvuga rero mu kurungika message kare murazi mwaca ngaha aha kuri aka boro, ariko ngomba ndakwereke neza na neza. Ubu bigiye kukorohera wewe wahora urondera touche yo kurungika message ukayibura. Ubu bigiye kukorohera neza cyane, utiriwe uraca hariya ngo urumva iki n'iki n'iki. No uciye kuri clavier ya telefone, ubu niho ugiye kubibonera. Voilà, koramo ngaho. Ni kuvuga clavier ngiyi. Ni kuvuga rero kaga cloche nariko ndababwira ngaka ngaha. Urakabona ngaka gacloche nariko ndagirane, nariko ndababwira. Aho ubona handitse envoyer, aho ubona handitse envoyer, ni kuvuga muri clavier yawe umaze gukora kuri kajya cloche hacazamo envoyer, ukorako. Ni kuvuga urandika, par exemple urashobora kwandika bite, sivyo? Urashobora kwandika bite. Urabona ntiwirirwa uraja kurondera kure ngo urumva ngo ndungikira hehe, naha nyene aha. Voilà, wabonye. Ariko reka ndabereke gatoya. Ni kuvuga telefone yawe aha handitse envoyer, ntihanditse envoyer, hari akandi kaboro k'agacloche ukuca ukabona, niko gahari. Ni kuvuga rero wewe ubu bigiye kukorohera. Nababwiye yuko hano muri BKTV, hano muri BKTV nta handi hantu muzosanga tuno tuntu atari hano mu bwami bw'ahandi hose, hano mu Burundi, mu gihugu cyacu ciza cyane Burundi. This is beautiful country. Urahawe ikaze nawe uhishikire kabisa.